Рождество Христово то швето фамелиї. Бог зишол на жем и постал чловек у єдней нїжней, пожертвовней и побожней фамелиї Йосифа и Мариї, жадаюци же би цали швет постал єдна велька зложна фамелия. Прето мож повесц же ше Исус народзел нє дагдзе индзей, або у даяким далєким чаше, алє ту и тераз, медзи своїма, у своєй жеми. Фамелия то оаза любови, атмосфера порозуменя, змиреносци, сиґурносци, медзисобного почитованя и мира, то знак, живи доказ же фамелия жиє зоз Святим Духом и же є подобна до святей фамелиї, у котрей ше народзел наш Спаситель. Найлєпше цо себе можеме пожадац за крачунски швета, то отвориц нашо шерца за мир Божи и жертвену любов ґу ближнїм. Того нєбесного мира жадам шицким и жичим радосни и благословени швета Рождества Христового. Христос раждаєтся.